One. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Ang Philippine Standard Time, alas 5:05 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase asin kan Megaforce Patrol. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sendong tagapagbareta sa pangbiyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Nasa 197 mga retiradong miyembro kan Bureau of Fire Protection na Bicol ang naging benepisyaryo kan Project Joy kan Axlay Legazpi katuwang ang BFP Bicol kasubagong aga. Sa mensahe ni FARA Senior Superintendent Bernadette Madrid, Assistant Regional Director for Operation, bilang representante mani ni BFP Regional Director Junito Maslang, tigtawan kaninin doon ang aktibidad sa rong espesyal na pag-celebrar para sa mga retiradong tauhan kan BFP. Sigon kay Madrid, parte ini kan pagmidbidman sa dekada nindang serbisyo para sa kaligtasan kan komunidad. Mensa sa mensahe man kan retiradong si FARA Chief Superintendent Herbert Cesar, na sa nagserbing Huwesped de Honor, sinaluduhan kay ni ang mga kapwa-retirado para sa indang dedikasyon as indang kupa sa indang serbisyo. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Di ginamang kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Nagpaabot nin pakidumamay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Nepal matapos ang mahiwasan na flash flood na tuminama sa mga nasyon kan Nepal asin China. Sa iyang mensahe sa X, sinabi kan Presidente na nakikisumaro ang Pilipinas sa mga pamilyang nawaranin pamilya asin ipig pangadji para sa kusog dahil sa nangyaring trahedya. Sigun sa report, dahil mababa sa 270 katawo ang nagadan, matag nasa 1,300 ang nawawara matapos ang pagbaha kanakaaging Miyerkules. Sinabi kan Malacanang na daipang nairehistrong Filipino casualty sa Kudwebes nin aga. Panago sa man nakikipagkoordinar ang gobyerno sa mga autoridad kan Nepal asin sa Filipino community para aramon kung may mga Pilipinong naapektaran. Papakusugon kan gobyerno ang Project NOAA tangani mas amay na maaraman ang mga patakot nin baha asin ibapang kalamidad. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, pigsugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Budget and Management na iluwas ang pondo para sa pagpapakusog kan proyekto sa University of the Philippines o UP system. Magamit ang Project NOAA nin artificial intelligence, real-time monitoring, light detection and ranging mapping asin data analytics tangani mas makaskas na maaraman ang mga lugar na pwedeng tamaanin baha asin ibapang peligro. Sinabi ni Castro na makakatabang ini sa mga ahensya asin sa mga lokal na gobyerno na makapagdesisyon asin o pagpreparar bago maglala ang sitwasyon. Mauwat kan proyekto na mapakusog ang preparasyon asin pag-iwas sa kalamidad bakusa na sa pagsimbag kung nangyari na ini. Lalong kaipuhan na protehiran ang Sierra Madre matapos na masaksihan kan bilog na kinaban ang dilubyo sa Nepal na nagbura sa dakol na komunidad asin naging dahilan kan pagkagadan nin mga tawo. Sigon kay House Speaker Faustino Budji III, tatrabahuho na kan Technical Working Group ang House Bill o HB 3538 o pagbilog kan Sierra Madre Mountain Range Authority o SMMRA para protehiran ang nasabing kabubuldan para maibitaran ang flash flood.
Sinabi kan lehislador na bako sana ang Metro Manila ang napaproteksyonan kan Sierra Madre kundi ang mga probinsyang nasa kabana kaini. Aro kan Cagayan, Isabela, Rizal, Quezon sin iba pa kaya dapat ining pangatamanan. Sa ilalim kan nasabing propesto ni D, ang gigibuhon na SMMRA ang masirbing Central Policy Coordinating as in regulatory body na mamanihar sa Sierra Madre Mountain Range. Tinauan doon ni House Prosecution Spokesperson Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong na daing koneksyon sa kawaran ngunyan kan Department of Education o DepEd nin confidential funds ang mga shooting incidents sa mga eskwelahan sa Tacloban asin Zamboanga. Kasimbagan ni Adjong sa sinabi ni Senator Judge Robin Padilla na napugulan ko ta ang mga shooting incidents sa mga eskwelahan sa Tacloban asin Zamboanga kung man tinidong may confidential funds ang DepEd. Sigun kay Adjong, si Education Secretary Sani Angara ang nakakaaram kung kaipuhan talaga kan ahensya ang confidential funds pero sa wara man na direktang mandato ang departamento na magibo kan mga aktibidad na kaibahan sa mga trabaho kan mga security agency. Ipinunto man ni Adjong na sa panahon kan pamamayon ni Vice President Sara Duterte sa DepEd na iman na solusyonan ang mga problema sa sektor kan edukasyon apisar kan pagkakaigwa kaini nin confidential funds. Sigun pa sa legislador ini dahil pangenot na pinaggamitan kan confidential funds ang pagkondusir nin surveillance sin pagtatoong proteksyon kay VP Duterte aro kan mga biyahe asin aktibidad na piga-atenderan kaini kaibahan ng tree planting asin Christmas party. Dai pwedeng iladawan sa mga bayani ang mga aliases na ginamit sa confidential funds. Kasimbagan ini ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa ginibong pagladawan ni Senator Robin Padilla sa paggamit kan pseudonym nin mga bayani kan enot asin alias sa mga resibo kan confidential funds kan Office of the Vice President o OVP. Sigun kay Castro, ginamit kan mga bayani an aliases para itagoan sin ng pagkatawo mantang pigdedepensaran ang nasyon. Mantang an iba, pigtatago ang pagkatawo para sa bayad. Sinabi ni Castro na bako malinaw kung tawo o ghost beneficiaries ang nagkapera sa mga nakapangalan na nakapalaman sa mga resibo. Para sa House Prosecution Panel, pwedeng magdesisyon ang Senate Impeachment Court sa alegasyong salang paggamit ni Vice President Sara kan confidential funds maski da ipang pinal na findings ang Commission on Audit o COA. Kasimbagan ni House Prosecution Spokesperson Kabataan Party List Representative Rene Co. Matapos engganyo ni Senator Judge Juan Miguel Zubiri sa Impeachment Court na hagadon sa COA na magpaluwas nin pinal na desisyon sa findings kaini para maging giya sa pagdesisyon. Tinawan doon ni Ko ang magiging hatol kan impeachment court sa impeachment trial. Iyo pwedeng ibase sa mga testimonya as in ebidensya na iprenesenta maski na ipang final COA findings. Pigihiling kan House Prosecution Panel si dating Department of Education o DepEd Assistant Secretary asin spokesperson Attorney Michael Poa bilang hostile witness sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay House Trial Spokesperson Representative Zia Alonto Adjong, importanteng testigo si Poa sa issue kan confidential funds kan DepEd kan Secretary pa si Duterte. Nanindugan ang kampo ni dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na dainin basihan para inikasuhan kan ombudsman may kinaaraman sa manumalyang flood control projects dahil dainin credible witness laban digdi. Pahayag ini kan abogado asin tagapagtaram ni Romualdez na si Attorney Ade Fajardo matapos bumaliktad o magbawi kanainot na sinumpang salaysay ang 32 na mga dating testigo kasabay ang star witness na si Orly Guteza. Tinawan doon ni Fajardo
Pero binawi na kanaon ang bita ng mga testigo ang sa indang alegasyon kay Romualdez kay pigahagad ninda sa ombudsman na ibasura ang mga reklamo laban kay Romualdez. Mabeltaan detalyas kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdum. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. DZGB Bareta. Alas 5. Balik kita sa mga detalyes kan Bareta sa Lado Nasyonal sa tahaw kan maraot na kamugtakan kan panahon. Nagpadago sa saindang hiro protesta an man iba-ibang grupo sa Mendiola, Manila. Pinanginutan ini kan grupong Kadamay kung sa inda isinda nagpatinag sa uran. Tangani mga puda ni paninimbagan sa Ghost Flood Control Projects. Mawat kan hiro protesta na sa giraraya apilar ang tulos na paninimbagan sa gobyerno. May koneksyon kan mga na-eksperyensyahang pagbaha dara kan pirang semana ang pag-uuran. Pigduunin na dahil sa grabing korupsyon. Ang namamanuan na nadidipisilan kung sa maging nagkapirang kabuhayan ang sobrang naapektaran. Pangapudan paninda, panimbagon ang mga imbelto sa mahiwasang korupsyon asin ikulong ang dapat na ikulong na naglulustay sa kwarta kan banwaan. Ipinahayag pa kan grupo da isin na mapundo sa kung sa dainin na nahihiling na napanimbag ang gabos na mga politiko asin mga pribadong individual
individual na nagpasimuno sa korupsyon sa maanumalyang proyekto kan Department of Public Works and Highways. Question ni Senator Ping Lacson ang pagiging execution ready kan 2027 national budget. Sigun kay Lacson, may mga nahiling siyang lump sum sa propestong pangnasyon na pondo sa masunod na taon, partikular na ang pagpapagibo ng evacuation centers. Sa pagdangog kan Senate Committee on Finance, sinita niya ang 180 bilyones pesos na itinagama para sa pagpapagibo kan evacuation centers sa 17 rehiyon na daing specific o partikular na detalye araw kung sa inang munisipalidad o syudad, asin kung nataaman pare-pareho ang kantidad. Dahilan kay ninaihapot ni Lacson si Budget Secretary Kim Robert De Leon kung papaanong nasabi na execution ready ang propestong 2027 national budget. Sigun sa iya sa pangnasyon na pondo para ngunya na taon, may lump sums man na 100 milyones pesos para sa mga proyekto na ni warang detalye, kaya hapot niya kung nata ini tinugutan kan Development Budget Coordinating Committee. Paliwanag naman ni De Leon kay buwan pa manggiraray magsumitir kan mga ahensya sa Department of Budget and Management kan pinal na detalye bago maipautob ang alokasyon, alagad idinuo ni Lacson na dapat may kompletong impormasyon na mantang pinaghuhurunan ang budget. Ibinulgar ni Senate President Sherwin Gatchalian na igwa ng seryosong helang si Senator Loren Legarda. Kasunod din sa pagpapalawig ni Legarda kan sa iyang medical leave sa ikapat na pagkakataon ngunya na semana. Sa ngunya nagsumitir naman ng leave magpuon Setyembre 1 sa Goddos ang lehisladora. Daipang plano ang gobyerno na ipagbawal ang Facebook sa ngunyan, pero posibleng higpitan ang ibang social media o platforms na day nagsusunod sa mga kahagadan kan mga autoridad. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, nagkikipagtabangan ang Facebook sa gobyerno sa pagtangkas kan mga post na may bayolensya asin sa lang impormasyon. Palagos man na pinag-aadalan kan Malacañang ang mga regulasyon para maprotehiran ang publiko, lalo na ang mga aki laban sa peligroso na content sa social media as in gaming platforms. Magkikipaghuron man sa Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Henry Aguda sa Facebook sa Singapore para mapadali ang pagsimbag kaini sa mga kahagadan kan gobyerno. Siniguro na Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa mga miyembro kan House Committee on Appropriations na dahininda pigpapabayaan imbes pigtatabangan asin pinoprotehiran ang mga babaeng pulis na biktima nin pang-aabuso. Ginibo na Rimulya ang asigurasyon sa tao kan interpelasyon ni Gabriela Partelis Representative Sara Ilago na dapat tugutan kan DILG lalo na ang Philippine National Police o PNP na mauli sa areglo ang mga kasong kinaimbeltuhan kan mga pulis, partikular na sa pagbalgal sa Violence Against Women and Children Law. Sa interpelasyon ni Elago, pinagirumduman kaini ang DILG as in PNP na baguhon ng polisiya na papabayaan na mauli sa areglo ang mga kasong may kinaaraman sa VAC, lalo na kung imbelto ang mga pulis. Sa ultimong detalyas, kan bareta sa Lado Nacional, pigi-imbestigaran na ang lampas 200 na Bureau of Fire Protection o BFP personnel para sa slot for sale scheme sigun sa Department of Interior and Local Government o DILG. Sigun kay DILG Secretary John Vic Rimulya, nakaibahan sa mga iimbestigaran ang gabos na regional directors kan BFP sa bilog na nasyon. Patanid ni Rimulya na habulo ninda ang gabos sa mga imbelto sa nasabing scheme asin ini ang papanimbagon sa leyes. Ang lakdang kasunod kan pagkaka-arestar kan sarong babaeng BFP personnel na nag-opresir nin slot sa mga aplikante kan BFP kasalida nin kwarta. Sigun kay Rimulya, nasa 100,000 pesos at kod 800,000 pesos ang pigibong bayadan para sa nasabing slot for sale scheme.
Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan Bareta sa panganod ni News Director Mardila, asin Ma'am Jenny Matthew Balyaran, sa Master Control kay bahanta si Kuya Nems Flora, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, asin Kuya EJ Bremen. Asin sa Mega Force Patrol, ako po si Nicole Ann Gloriani ang senonaging tagapagbarata. Salamat po sa pag-antabay. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise!